Mandi fruts! Vuê o ai decidût di partecipâ a une gare di corse. Cui che al rive prin al vinç une biciclete. E a mi une biciclete mi coventarès un grum, parcè che la mê e je dute scancarade. Cui che al rive secont al vinç 1 chilo di cjocolate. Cui che al rive tierç al vinç une torte. Jo o soi pronte. Trê, doi, un, pronts! Partence, vie! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel dal cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Mandi Daria, o soi Lucie di Terençan. Dongje di cjase mê e je la piste di speedway, che al è un sport là che si cor cuntune moto speciâl intune piste ovâl. Mi plâs cetant cjalâ lis garis cul gno papà e viodi cui che al rive prin. E tu, in ce posizion sêstu rivade te corse? Maman! Mandi Lucie, e je vere! A Terençan si puedin viodi lis corsis di speedway dal campionât talian e ancje di chel european. Ma, fruts, e se o fasessin fâ une corse ai miei pipins? Sì, ma no chê di speedway, eh? No, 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 no. Ben cjatâts, frutis e fruts, ae super mega iper corse dai pipins di Maman. Si preparin daûr de linie di partence. Sandre la piore, Ailis la copasse, Pevar il panda, Fidrì l'ors, Tomâs il riç, Clare la zirafe, Marc il pampagal, Bepi il leon, Emanuel il cjan, Indri il cunin. I 10 partecipants a son pronts daûr de linie di partence. Cui saraial il vincidôr o la vincidore de prime corse furlane dai pipins di Maman? Sêso pronts? Trê, doi, un, vie! I 10 partecipants a corin, cui svelt, cui planc. Ocjo, Clare la zirafe! Oh, no sta inçopedâti! Clare la zirafe si tire sù di buride e à propit chê di vinci. Bule! Oh, velu, velu che al rive Bepi il leon! Daûr di lôr ancje Marc il pampagal, che al tache a svoletâ. Marc il pampagal al è penalizât. La gare si fâs su lis çatis e no cu lis alis, duncje i tocje lâ te ultime posizion daûr di ducj. La gare nus lasse propit a bocje vierte. I partecipants de prime gare furlane dai pipins di Maman a son dut un snait. O sin rivâts ae fin de gare. La classifiche dai vincidôrs e des vincidoris e je cheste. Decim, Indrì il cunin. Novesim, Fidrì l'ors. Otâf, Tomâs il riç. Setim, Bepi il leon. Seste, Sandre la piore. Cuint, Emanuel il cjan. Cuarte, Ailis la copasse. E atenzion, atenzion! Tierç, Pevar il panda. Seconde, Clare la zirafe. E prin, che dal ultin al à corût cetant, amîs, Marc il papagal! Ae mê corse o puartarai i miei pipins e o rivarìn prins, o seconts, o tierçs, o cuarts, o forsit cuints, sescj, setims, otâfs, novesims o decims. Ma no si pues mighe rivâ simpri prins. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp al numar 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. I pipins di Maman a àn tornade a fâ une gare e cheste volte la classifiche e je une altre. Viodìnle insiemi. Cemût isal rivât Pevar il panda? Cjataitlu in 5 seconts. Pevar il panda al è rivât cuart. Cemût isal rivât Fidrì l'ors? Cjataitlu in 5 seconts. Fidrì l'ors al è rivât sest. Cemût ise rivade Ailis la copasse? Cjataitle in 5 seconts. Ailis la copasse e je rivade novesime. Cemût ise rivade Clare la zirafe? Cjataitle in 5 seconts. Clare la zirafe e je rivade cuinte. Brâfs, fruts! Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Sino ducj 12? Al jere une volte un siorut che si clamave Virginio. In Cjargne lu cognossevin ducj, par vie che al jere puar in cjandele. Nol veve ni une cjase, ni une famee, ni un lavôr. E i tocjave cori ator di paîs in paîs a cirî un toc di pan e un ripâr pe gnot, magari in cambi di cualchi lavorut. Une sere, sul principi de vierte, al capità des bandis dal bosc di Pierabec. Ma nissun al voleve dâi ricet. «No vin nuie ce mangjâ», i diserin intune cjase. «Raus, ca nol è puest pai peçotârs come te», i diserin di une altre bande. E cussì, puar Virginio, plen di fam e di frêt, al cjatà ripâr tal bosc, sot di un arbul. Ma, te mari de gnot, alc lu sveà. Si sintive nancje tant lontan un trop di lôr che cun vôs basse e suturne a disevin: «Sino ducj 12, sino ducj 12, sino ducj 12.» Prime che lu vualmassin, Virginio si platà daûr di une cise e al viodè 12 omenons cun sù une tonie blancje e une cape a ponte che i platave la muse. A jerin i 12 sassins dal Cjanâl di Guart, che a tornavin di cuissà cuale robarie. Passâts che a forin, Virginio si indurmidì. E ancje la dì dopo, no savint dulà lâ, al tornà a durmî sot di chel stes arbul. Ancje chest viaç, a la stesse ore, al tacà a sintî: «Sino ducj 12, sino ducj 12, sino ducj 12.» Si platà inmò daûr de cise, ma cuant che al passà l'ultin sassin, lu stramurtì cuntune raclade. I gjavà i vistîts e la cape, sai metè sù, e di buride al tornà a metisi in file cun chei altris, murmuiant ancje lui: «Sino ducj 12, sino ducj 12, sino ducj 12.» I sassins a cjaminarin a man e a fûr pal bosc, fin che a rivarin devant di une pissande, che daûr vie e platave un passaç segret, che al menave fin a une grande cjase. E jere la cove dai 12 sassins dal Cjanâl di Guart. Dopo jentrâts in cjase, che e jere plene di bêçs e diamants e gjoiis dapardut, chel plui grant e grues al disè: «Ancje par usgnot o vin robât e sassinât. Poiait là i sacs cul aur e metìnsi a durmî, che ancje doman o varìn un biel ce fâ.» Virginio al procurà di metisi tun cjanton e si gjavà la cape dome cuant che a vevin distudadis dutis lis cjandelis par no fâsi cognossi. Cuant che ducj a durmivin par ben, al cjapà sù un sac grandonon, al butà dentri dut ce che al podè e al scjampà vie. Chê gnot, Virginio al deventà il plui siôr de Cjargne e vadì di dut il Friûl. Ma al veve di scjampâ lontan, par che nissun si domandàs, massime i sassins, cemût che al veve fat cussì tancj bêçs ducj intun colp. Al decidè inalore di lâ a stâ te Basse furlane. Al tacà a fâsi clamâ Zef. Al comprà un grant albierc e si maridà cuntune biele femenute di non Corine. Par cualchi an al vivè benon, fin che une dì i sassins a vignirin a savê che jù pe Basse al viveve un cul acent cjargnel e plen di bêçs, e che la femine, cuant che si rabiave cun lui, i diseve: «Torne in mont a fâ il peçotâr.» Insome, a jerin sigûrs che al jere lui chel che ur veve puartât vie dut. E cussì a organizarin une spedizion par cjastiâlu. Si platarin dentri di une bote grandonone e le faserin consegnâ te cantine dal albierc. «Us ai puartât cheste bote di vin neri», dissal l'omenut che al menave il cjar al famei dal albierc. «Ma no, no lu vin ordenât», dissal il famei. «Al è za dut paiât», al zontà pront l'omenut. E cussì la bote e fo puartade in cantine. A un ciert pont, te ostarie dal albierc al finì il vin. E cussì Corine e corè jù in cantine a cjolilu. Ma rivade jù, e tacà a sintî che dentri de grande bote cualchidun al murmuiave: «Sino ducj 12, sino ducj 12, sino ducj 12.» Plene di pôre, e tornà sù a visâ il so om. E alore lui i disè: «Corine, moviti, va li dal spolert e met a bulî il vueli te pignate plui grande che tu âs.» Cuant che il vueli al deventà bulint, lu puartarin jù te cantine e cuntune plere lu butarin dentri de bote. I sassins a tacarin a cainâ e a movisi cussì a fuart che la bote si rompè in mil tocs. E cussì a scjamparin vie, corint tant che spirtâts. Di chê volte nissun al savè plui nuie di lôr. E ducj i verin agrât a Virginio par vê deliberât il Friûl di chel trop di sassins. Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cun Stele, Ghiti e i lôr amîs? Us spietin ancje su www.ghiti.it, intun mont di zûcs, leturis e videos. I numars ordenâi. Prime, seconde, tierce, cuarte. Mandi Ors, ce fasistu? O vuei imparâ a contâ. O soi che o conti lis mês çatis. Brâf, Ors! Jo o sai contâ fin a 1000. Il solit spandon. Contâ. 600, 601, 602. Ors, tu sês simpri plui bulo! Ce snait! Sì, o soi che mi impegni une vore. O conti i aseis di Ghiti par fâ pratiche. Trop timp ti covential ancjemò? O ai fam! Joi, ce buine la cjocolate fondente! Sì, fruts, ae gare o soi rivade seconde. No, tu no tu âs corude la gare, duncje nuie cjocolate par te. Va ben, dai, doman o fasarìn une altre corse cui pipins di Maman. Cui che al rive prin al vinç crochetutis cul salmon. Cui che al rive secont, crochetutis cul salmon. Cui che al rive tierç, crochetutis cul salmon. Sì, lu sai che tu âs voie di vinci, e al è propit par chest che il premi al è simpri chel. Maman, fruts. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan.